Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom saib tsoom mloog, tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij, nkauj muam phooj ywg txhua leej txhua tus. Zoo siab hnub no kuv Hmoob Es Xias dab neeg rau muaj sij hawm muaj zoo caij nyoog tuaj tham dab neeg tsis ua ib txoj kev lom zem tso rau ntawm tshooj YouTube Hmoob Es Xias dab neeg ntawm no rau peb ib tsoom kwv tij nkauj muam phooj ywg txhua leej txhua tus tau tuaj mloog ua kev lom zem. Nyob rau hauv ib lub zos txawm muaj ib nkawm niam txiv hu ua Ntxoov Yeeb. Ntxoov Yeeb nkawd ob niam txiv no muaj ib tug tub lub npe hu ua Tub Pov. Mas yawg Ntxoov Yeeb tus Tub Pov no mas yeej yog ib tug neeg loj siab ntshua zoo nraug ntxiag thiab ntag. Tiam sis mas tus Tub Pov no mas yog ib tug neeg uas khav khav theeb khav nws txoj kev zoo nraug thiab dag dag tag zog li ces yeej mus tham tsis tau ib tug hluas nkauj qhov twg tseem ceeb li na. Muaj ib zaug Tub Pov thiab nws ob tug phooj ywg lawv txawm sib yaum mus tham hluas nkauj ua ke rau puag nraum ib lub zos Hmoob. Mas Tub Pov ob tug phooj ywg no mas ib tug lub npe hu ua Nuj Qiam, ho ib tug lub npe hu ua Aiv. Ces Tub Pov thiab nws ob tug npawg uas yog npawg Nuj Qiam thiab npawg Aiv lawv txawm tuaj mus tham hluas nkauj rau puag nraum lub zos Hmoob ntawd ces lawv txawm mus ncig ncig yos yos ces txawm mus pom ib pab hluas nkauj tseem tab tom zaum ua paj ntaub coob coob rau ntawm qhov rooj. Ces lawv thiaj li tau mus tham pab hluas nkauj no. Mas thaum Tub Pov thiab npawg Nuj Qiam nrog rau npawg Aiv lawv mus txog ntua rau ntawm pab hluas nkauj no lawv mus tham ces pab hluas nkauj no tus twg los yeej yog nyiam Tub Pov ntau dua, vim Tub Pov yog ib tug neeg loj siab ntshua zoo nraug ntxiag. Ces tus twg los tus yeej xav nrog Tub Pov tham, xav nrog Tub Pov txuas ncauj txuas lus ntau dua. Tiam sis mas tham ntev zoj ib ntsis, ces tus Tub Pov no yog ib tug neeg uas tsis txawj hais lus thiab yog ib tug neeg khav khav theeb nws txoj kev zoo nraug li. Ces Tub Pov txawm hais rau pab hluas nkauj no hais tias, Ab, cov me hluas nkauj zoo nkauj, nej coob tag npaum li ko, leej twg los yeej xav ua kuv tus hluas nkauj tag li. Ces yog hais tias leej twg xav ua kuv tus hluas nkauj ces pes nqa dej tuaj ntxuav kuv ko taw, ces tus ntawd kawg yog kuv tus hluas nkauj xwb, zoo nraug npaum li kuv no. Yog leej twg xav ua kuv tus hluas nkauj ces nqa dej tuaj ntxuav kuv ko taw xwb tiag. Mas tus Tub Pov no mas yog ib tug neeg uas khav khav nws txoj kev zoo nraug li no na. Ces thaum tus Tub Pov no hais tej lus no tawm ces thiaj li ua rau cov hluas nkauj zoo nkauj tsis tshua xav nrog nws hais lus pes tsawg lawm. Mas nyob rau ntawm pab hluas nkauj no mas yeej muaj peb plaub leeg nkaus na. Muaj peb tug ces yeej zoo nkauj ntxim hlub ntxim nyiam dua, ho ib tug ces tsis tshua zoo nkauj yeej muaj ntsis phem nkauj. Mas peb tug hluas nkauj uas ib nyuag zoo nkauj zog ntawd ces ib tug lub npe hu ua Maiv Huas, ho ib tug lub npe hu ua Maiv Kos, ho ib tug lub npe hu ua Paj Ntaub no. Ho tus uas ib nyuag phem nkauj zog ntawd ces nws lub npe hu ua Ntxawm no. Ces thaum no Maiv Huas thiab Paj Ntaub lawv txawm cia li tsis tshua xav nrog Tub Pov hais lus lawm. Tub Pov hais lus los lawv tsis tshua teb, vim yog hais tias Tub Pov nws khav nws qhov zoo nraug xwb. Ces lawv txawm xav hais tias, Ab, tus Hmoob no es ua li cas twb xav tuaj nrog yus tham, xav tuaj tham hluas nkauj ntag, es ua cas tuaj txog es tseem hais li no rau yus xwb, tseem hais rau yus hais tias yog yus xav ua nws tus hluas nkauj ces kom yus pais nqa dej tuaj ntxuav nws txhais ko taw. Nyuam qhuav zoo nraug nyob li xwb twb hais lus loj ua luaj, lwm hnub yog hais tias yus mus yuav tau mas ntshe tseem haj yam hais phem tshaj qhov no rau yus. Lwm hnub mas ntshe ib qho ob qho mas ntshe nws tshuav khav hais tias nws zoo nraug, ces nws yuav muab yus pov tseg es nws mus nrhiav dua tus tshiab. Ces ntshe yus yeej yuav hais tsis tau nws, yus hais nws thaum twg ces ntshe nws yuav xuas nws lub me ncaws taw zoo nraug ntxiag ntawd muab yus ncaws, ces ntshe yus yuav thim nws txoj kev zoo nraug ntawd mob laug. Ces thaum no peb tug hluas nkauj uas ib nyuag zoo nkauj zog ntawd thiaj li tsis tshua nrog tus Tub Pov no hais lus. Tus Tub Pov no txawm hais tuaj los peb tug hluas nkauj uas ib nyuag zoo nkauj zog no thiaj li tsis tshua xav teb tus Tub Pov no pes tsawg lawm. Ces thaum no peb tug hluas nkauj ib nyuag zoo nkauj zog no thiaj li txawm los nrog tus npawg Nuj Qiam thiab npawg Aiv nkawd hais lus txuas ncauj txuas lus ntau dua lawm. Ces tham mus tham tuaj ces tus npawg Nuj Qiam thiab tus npawg Aiv no nkawd txawm tau ob tug hluas nkauj uas ib nyuag zoo nkauj zog ntawd coj los tham ua nkawd tug li lawm na. Ces thaum no lawv thiaj li sib tham swm ncauj swm lus, ces tus npawg Nuj Qiam txawm tham tus lub npe hu ua Maiv Kos, ho tus npawg Aiv txawm tham tus lub npe hu ua Paj Ntaub no, ces lawv txawm sib tham ua tug li no lawm. Ces thaum no tshuav tus hu ua Maiv Huas thiab tus hu ua Ntxawm no thiaj li tseem nrog tus npawg Pov no hais lus. Ces tus npawg Pov no los nws yeej tseem hais nws cov lus loj loj txhwb txhwb uas nws khav nws txoj kev zoo nraug no tas li xwb, ces tus hu ua Maiv Huas no twb tsis tshua teb thiab, ces tus hu ua Ntxawm no thiaj teb ntau dua. Ces tham mus tham tuaj ces Ntxawm txawm nyiam nyiam tus npawg Pov no heev heev ces Ntxawm yeej ua raws nraim li tus npawg Pov no hais li na. Txawm Pov yuav kom Ntxawm mus nqa dej tuaj ntxuav Pov ko taw los Ntxawm yeej cia li mus nqa dej tuaj ntxuav Pov ko taw li lawm. Ces thaum no Ntxawm yeej ua tus neeg siab ntev li no kom Ntxawm tham tau Pov thiab. Ces thaum no ces Pov thiaj li tau tham tus hu ua Ntxawm no. Tiag tiag mas Pov lub siab mas Pov yeej xav tham tus hu ua Maiv Huas no tab sis mas Pov yog ib tug neeg uas hais lus loj loj hais lus txhwb txhwb thiab nws khav nws txoj kev zoo nraug xwb ces Pov hais lus tuaj rau Maiv Huas los Maiv Huas yeej tsis tshua xav teb Pov pes tsawg. Ces tham ntev mus ntev tuaj ces Pov txawm yuav hais lus tuaj rau Maiv Huas los Maiv Huas hais rau Pov hais tias, Ab Ntxawm, neb twb sib tham zoo zoo swm ncauj swm lus lawm, koj tsis txhob hais lus rau kuv tsam ib pliag ces ua rau Ntxawm tu siab rau kuv. Ces thaum no Pov tseem txhob txwm hais lus phem phem rau Ntxawm kom Ntxawm tu siab rau Pov es Pov thiaj li tau tham Maiv Huas no los Ntxawm yeej tsis chim rau Pov tej lus li, Ntxawm yeej teb luag ntxhi rau Pov xwb. Ces thaum no Pov tseem hais lus loj loj phem phem li ntawd thiab ces haj yam ua rau Maiv Huas haj yam tsis nyiam Pov tus xeeb ceem, haj yam tsis nyiam Pov txoj kev coj li lawm. Ces thaum no Pov thiaj li tau tham tau Ntxawm ua Pov tus hluas nkauj xwb. Ces Pov yeej dag dag Ntxawm ces ua rau Ntxawm yeej muaj muaj siab rau Pov kawg nkaus li thiab na thaum no na. Lub sij hawm dhau mus tau ntau lub hli tom qab no, ces npawg Nuj Qiam thiab npawg Ais nkawd yeej tuaj tham nkawd ob tug hluas nkauj zoo zoo lawm, ces nkawd yeej npaj rawv qhov yuav yuav lawm xwb. Ces muaj ib hnub ces tus npawg Nuj Qiam thiaj li tuaj hais rau tus npawg Ais hais tias, Ob npawg Ais, wb ua phooj ua ywg zoo tag npaum no, wb loj hlob los ua ke ua phooj ywg sib raug zoo npaum no, lwm hnub yog hais tias kuv xub yuav poj niam no ces koj tuaj ua kuv tus phij laj na, ho yog hais tias koj ho xub yuav no los kuv mam li mus ua koj tus phij laj. Ces nkawd yeej sib tham tseg li no lawm na. Ces thaum no npawg Nuj Qiam thiab Maiv Kos nkawd yeej sib tham zoo zoo lawm ces yeej hais raws qhov yuav sib yuav lawm xwb. Nyob muaj ib hmo ces tus npawg Nuj Qiam no nws thiaj li tau mus coj nws tus hluas nkauj hu ua Maiv Kos no los yuav ua nws tus poj niam lawm. Ces thaum Maiv Kos thiab Nuj Qiam nkawd sib yuav tau ib lub hlis tom qab no xwb ces tus npawg Ais kuj tau mus coj nws tus hluas nkauj Paj Ntaub coj los yuav ua nws tus poj niam lawm thiab. Thaum npawg Nuj Qiam thiab npawg Ais nkawd mus yuav nkawd ob tug hluas nkauj los ua poj niam lawm, ces thaum no nkawd yog neeg muaj poj niam tub se, neeg muaj cuab muaj yig lawm, nkawd thiaj li tsis nrog tus npawg Pov no mus tham hluas nkauj mus ua hluas rau qhov twg ntxiv lawm. Nkawd yeej rau siab ntso los ua nkawd lub neej los tsim kom nkawd lub neej muaj txhua tsav txhua yam xws li luag tej, los pab tej laus thiab nkawd tej poj niam me nyuam ua liaj ua teb khwv noj khwv haus tom daim liaj daim teb lawm xwb. Ces thaum no tsuas tshuav tus npawg Pov no tib leeg tuaj mus tham hluas nkauj rau puag nraum Ntxawm lawv lub zos. Ces npawg Pov yeej tuaj mus tham tej hluas nkauj tom tej pem tej, los tej hluas nkauj tom tej pem tej yeej tsis kam tham tus npawg Pov no li, vim Pov yog ib tug neeg tsab tsab zoo nraug, Pov tsuas khav Pov qhov zoo nraug xwb. Ces tej hluas nkauj tom tej pem tej luag thiaj li tsis xav tham Pov, vim Pov xav lawm hais tias Pov twb zoo nraug tag npaum li ntawd, txawm hais tias ib tug tsis tham los ib tug yuav tsum tham, txawm mus tham tsis tau tus no los lwm tus yeej yuav tsum tham Pov xwb. Ces Pov txawm mus tham tham tej hluas nkauj tom tej pem tej los luag tsis kam tham Pov li. Ces txog thaum kawg Pov thiaj li rov qab los nrog Ntxawm nyob dua xwb. Ces Pov txawm mus tham tham Ntxawm tau ib ntus ces mus dag dag Ntxawm ces thaum no Ntxawm thiaj li muaj Pov ib qho me nyuam. Lub sij hawm dhau mus tau tsis ntev tom qab no, Pov thiaj li rov qab tuaj mus tham hluas nkauj rau puag nraum Ntxawm lawv lub zos. Pov thiaj li txawm tuaj mus zov zov Maiv Huas los Maiv Huas yeej tsis kam nrog Pov tham, tsis kam nrog Pov txuas ncauj txuas lus kiag li. Maiv Huas thiaj li hais rau Pov hais tias, Pov, kuv paub hais tias Ntxawm nyiam thiab hlub koj heev. Ntxawm neb twb tau sib tham swm ncauj swm lus zoo zoo lawm. Kuv tsis xav kom Ntxawm tu siab rau kuv, vim Ntxawm los yog ib tug viv ncaus, yog ib tug phooj ywg zoo zoo rau kuv kawg li thiab. Es koj tsis txhob tuaj nrog kuv nyob nyob, tsis txhob tuaj zov zov kuv, tsam ib ntsis Ntxawm pom ces Ntxawm yuav tu siab rau kuv. Ces Maiv Huas yeej tsis kam nrog Pov tham, tsis kam nrog Pov hais lus li. Ces Pov txawm tuaj mus zov zov los tsis tau nrog Maiv Huas tham li. Ces Pov thiaj li rov qab los nrog Ntxawm nyob dua. Thaum Pov mus yos yos tej hluas nkauj tom tej pem tej los yeej tsis muaj leej twg kam nrog Pov tham li, vim Pov yog ib tug neeg tsab tsab zoo nraug thiab nws tsis txawj hais cov lus yuav poj niam siab. Nws tsuas hais tib co lus loj loj, nws tsuas khav nws txoj kev zoo nraug xwb ces leej twg los thiaj li tsis kam tham Pov, thiab lawv yeej paub hais tias Pov thiab Ntxawm nkawd yeej tau sib tham swm ncauj swm lus zoo zoo lawm. Thaum Pov mus yos yos hluas nkauj tom tej pem tej los tsis muaj leej twg kam nrog Pov tham, Pov mus yos yos tsis tau hluas nkauj tham ces Pov thiaj li rov qab los nrog Ntxawm tham. Pov los txog los Ntxawm yeej hais lus luag ntxhi rau Pov xwb, Ces Pov mus tsawg lwm tsis tau hluas nkauj tham ces Pov thiaj li rov qab los nrog Ntxawm tham tas li. Pov los nrog Ntxawm nyob nyob los nrog Ntxawm tham tham ib tsam ces Ntxawm tseem hais rau Pov hais tias, Pov, ua cas koj tuaj nrog kuv nyob nyob tau ib ntus no, es cas zoo li kuv lub cev cia li tsim ntas lawm? Tej zaum yog kuv muaj koj me nyuam lawm, es koj puas tau yuav tuaj tos kuv mus nrog koj nyob? Tsam kuv lub plab me nyuam loj tshaj qhov no ces yuav ua rau niam thiab txiv lawv paub ces lawv yuav cem cem kuv, thiab yuav ua rau lub teb lub chaw paub ces yuav txaj txaj muag rau lub teb lub chaw, es seb koj yuav hais li cas? Ces Pov thiaj li dag rau Ntxawm hais tias, Ntxawm, kuv yeej yuav tuaj coj koj mus nrog kuv nyob tab sis tsam no los tsis tau zoo caij zoo nyoog thiab ces koj tos kom zoo caij zoo nyoog tso, kuv mam li tuaj coj koj mus nrog kuv nyob. Thaum Pov hais li ntawd rau Ntxawm tag ces Ntxawm kuj zoo zoo siab rau Pov na, Ntxawm kuj xav lawm hais tias tej zaum Pov yuav tsis dag Ntxawm thiab. Ces Ntxawm mam li rub lub siab ntev nyob tos kom zoo caij zoo nyoog es tos Pov yuav tuaj coj Ntxawm mus nrog Pov nyob. Ces Ntxawm thiab Pov nkawd txawm ua ua si txaus nyob nyob txaus sib tham zoo siab ces Pov thiaj li rov qab los mus tsev lawm. Thaum Pov los txog tsev ces Pov xav pes tsawg zaj los Pov yeej tsis xav yuav Ntxawm li, vim Ntxawm yog ib tug neeg uas tsis tshua zoo nkauj. Tab sis Ntxawm muaj Pov me nyuam lawm, ces ntshe Pov yeej yuav tau yuav Ntxawm xwb xwb li. Pov xav pes tsawg zaj los Pov yeej tsis xav yuav Ntxawm li. Ces Pov txawm nyob xav tau ob peb hnub ntawd ces Pov txawm khwv tau lub tswv yim phem hais tias, cia Pov dag coj Ntxawm mus ua si es Pov muab Ntxawm tua pov tseg es Pov thiaj li yuav tsis tau yuav Ntxawm no. Ces nyob muaj ib hmo Pov thiaj li tau rov qab tuaj mus tham hluas nkauj rau puag nraum Ntxawm lawv lub zos. Pov thiaj li tau tuaj mus nrog Maiv Huas nyob kom lig lig tso Pov mam li los hais rau Maiv Ntxawm es teem caij rau Maiv Ntxawm tag kis ntawd Pov nkawd mam li mus ua si no. Ces Pov txawm tuaj mus zov zov Maiv Huas, tuaj mus nrog Maiv Huas nyob nyob, tuaj taij taij nrog Maiv Huas tham ua si. Ces Maiv Huas yeej tsis kam nrog Pov tham li, tab sis Pov yeej tuaj ntau zaus tuaj zov Maiv Huas li no tas li. Ces Pov tab tuaj ntxias Maiv Huas li no ces kuj ua rau Maiv Huas lub siab ib nyuag muag rau Pov lawm. Ces Maiv Huas thiab Pov nkawd txawm tau sib tham ib nyuag pliag zoj twb lig tsawv ntawd lawm. Ces Maiv Huas hais rau Pov hais tias, Pov, koj pheej tuaj zov zov kuv, tuaj nrog kuv nyob li no tas li, tsam ib pliag Ntxawm paub ces Ntxawm yuav tu siab rau kuv ne, koj yuav hais li cas? Ces thaum no Pov thiaj li hais rau Maiv Huas hais tias, Maiv Huas, koj tsis txhob ntshai mas, Ntxawm wb twb tsis sib tham los ntev lawm. Kuv yeej niaj zaus tuaj zov koj li no, koj tsis kam nrog kuv nyob ces kuv rov qab mus tsev lawm xwb, kuv twb tsis tham Ntxawm los tau ntev no lawm os. Ces Pov tseem tuaj mus dag dag, tuaj mus nrog Maiv Huas tham tham li no ces lig lawm ces Maiv Huas hais tias, Pov, lig lig lawm es kuv yuav pw lawm thiab, es koj rov qab mus tsev, lwm zaus yog koj rov qab tuaj no kuv mam li nrog koj nyob. Ces thaum no Pov thiaj li rov qab los mus ces Pov thiaj li ncaj qha los rau nram Ntxawm lawv tsev. Ces Pov mam li los tsa tsa Ntxawm ces Ntxawm kuj teb Pov thiab. Ces Pov thiab Ntxawm nkawd txawm sib sib tham ntev zoj tib pliag ces Pov thiaj li nug Ntxawm hais tias, Ntxawm, tag kis es nej yuav mus ua dab tsi na? Ces Ntxawm kuj teb rau Pov hais tias, Peb los tsis ua dab tsi lawm thiab os, tej liaj teb tej twb muab fuav fuav ua tag lawm ces tej zaum tag kis peb nyob xwb pob. Ces Pov thiaj li hais rau Ntxawm hais tias, Ntxawm, yog hais tias tag kis koj tsis ua dab tsi no, tag kis kuv rov qab tuaj es kuv tuaj nyob puag pem kev tos koj, es koj tuaj wb mus ua si ib hnub yom. Ces Ntxawm thiaj li hais tias, Tau kawg los mas. Ces thaum no Pov thiaj li teem tau Ntxawm tuaj ntsib Pov rau pem kev ces Pov thiaj li rov qab los mus tsev lawm. Kaj ntug tag kis nyob rau hnub tom qab ntawd ces Pov thiaj li tau tuaj mus nyob puag pem kev tos Ntxawm. Mas thaum Pov tuaj mas Pov yeej tsis pub leej twg pom Pov, yeej tsis pub leej twg paub hais tias yog Pov tuaj mus ntsib Ntxawm li. Ces Pov txawm tuaj mus nyob pem kev tos tos ces Ntxawm kuj tuaj. Ces Ntxawm tuaj txog ces Ntxawm thiaj li hais rau Pov hais tias, Pov, koj yuav coj kuv mus ua si na es koj yuav coj kuv mus ua si rau qhov twg na? Ces Pov thiaj li hais rau Ntxawm hais tias, Chaw ua si mas muaj ntau tab sis mas ces hnub no wb mus ua si ib hnub pem pob tsuas yom. Ces thaum no Ntxawm kuj hais tias, Mus qhov twg los tau mas. Ces Pov thiab Ntxawm nkawd txawm tau sib coj mus ua si rau puag pem pob tsuas ces nkawd tau mus nce puag saum ib lub hauv tsua. Ces mus ua si nuam nuam yaj saib roob saib hav tag, ces ib pliag Ntxawm tsis nco qab ces Ntxawm thiab Pov nkawd txawm los sawv ze ze rau ntawm npoo tsua, saib roob saib hav saib tej chaw zoo nkauj. Ces Pov txawm muab Ntxawm thawb poob pob tsuas ces Ntxawm thiaj li poob pob tsuas tuag qhov no lawm na. Thaum Pov muab Ntxawm thawb poob pob tsuas tuag lawm ces Pov thiaj li rov qab los rau tom tsev los nyob yam tsis paub plaub tsis paub dab tsi li. Ces ua li cas nyob rau hnub ntawd Ntxawm txawm cia li ploj ib hnub tsis pom los tsev ces Ntxawm niam thiab Ntxawm txiv tos tos ib hnub tsaus ntuj los tsis pom Ntxawm rov qab los tsev. Ces thaum no Ntxawm niam thiab Ntxawm txiv mam li pib txhawj mam li pib nrhiav Ntxawm, ces mam li mus nrhiav mus nug tej neeg zej zog los yeej tsis muaj leej twg pom Ntxawm li. Tuaj mus nrhiav nrhiav nug txog pem Maiv Huas lawv los Maiv Huas yeej tsis paub hais tias yog Ntxawm mus dab tsi li lawm thiab. Maiv Huam kuj teb rau Ntxawm niam thiab Ntxawm txiv hais tias, Kuv los tsis paub thiab as, hnub no Ntxawm twb tsis tuaj ntawm kuv ces kuv nyob kuv ib hnub ntawm qhov rooj no twb tsis pom Ntxawm tuaj, kuv kuj xav hais tias ntshe yog Ntxawm mus pem teb lawm es Ntxawm thiaj li tsis khoom tuaj cuav zos ntawm peb no lawm xwb. Ces Ntxawm niam thiab Ntxawm txiv tseem mus nrhiav nrhiav Ntxawm, mus nug nug Ntxawm txog rau ntawm Ntxawm tej phooj ywg los yeej tsis muaj leej twg pom tsis muaj leej twg paub li. Vim hais tias thaum Ntxawm tuaj mus ntsib Pov los Ntxawm kuj tsis qhia rau leej twg li thiab, thaum Ntxawm tuaj los kuj tsis muaj leej twg pom Ntxawm li. Ces nyob rau hnub no Ntxawm niam thiab Ntxawm txiv nkawd tseem nrhiav nrhiav Ntxawm ib hnub los tsis pom Ntxawm li, ces twb nyob tom ib hmos kaj ntug los tsis pom Ntxawm rov qab los li thiab. Ces thaum no Ntxawm niam thiab Ntxawm txiv nkawd thiaj li tseem xav lawm hais tias nyob tsam yog Ntxawm khiav mus yuav txiv lawm, tab sis ua li cas ho tsis pom neeg tuaj fij xov li thiab. Ces Ntxawm niam thiab Ntxawm txiv nkawd thiaj li rov qab tuaj mus nug Ntxawm tej phooj ywg, thiaj li mus nug Maiv Huas hais tias, Maiv Huas, ua li es nyob tsam yog Ntxawm khiav mus yuav txiv lawm es Ntxawm tham tham Hmoob ne, Ntxawm tus Hmoob ho yog leej twg xwb, Maiv Huas puas paub? Ces Maiv Huas thiaj li teb rau Ntxawm niam thiab Ntxawm txiv hais tias, Xyov a, kuv los tsis paub li thiab. Ntxawm tej hluas nraug los muaj coob muaj ntau, tab sis kuv hnov Ntxawm hais tias tus Ntxawm nyiam tshaj plaws ces yog tus Pov zoo nraug ntawd xwb no. Tab sis ob hnub ntawm i Pov tuaj nrog kuv nyob nyob es Pov hais rau kuv hais tias Ntxawm thiab Pov nkawd twb tsis sib tham los tau ntev no lawm, es kuv los kuj tsis paub hais tias xyov Ntxawm tham tus Hmoob twg li lawm thiab a. Ces Ntxawm niam thiab Ntxawm txiv lawv tseem nrhiav nrhiav Ntxawm tau ob peb hnub ntawd yeej tsis pom Ntxawm tshwm qhov twg li. Ces Ntxawm niam thiab Ntxawm txiv nkawd thiaj li xav lawm hais tias cia lam mus nug Tub Pov seb Tub Pov ho puas pom Ntxawm. Ces thaum no Ntxawm niam thiab Ntxawm txiv thiaj li tau tuaj mus nug Tub Pov rau puag tom Tub Pov lawv zos. Thaum Ntxawm niam thiab Ntxawm txiv lawv tuaj txog rau tom Tub Pov lawv zos los Tub Pov yeej nyob yam tsis paub plaub tsis paub dab tsi li. Ces Ntxawm niam thiab Ntxawm txiv nkawd thiaj li tau tuaj mus nug Tub Pov hais tias, Tub Pov, xyov ua li cas Ntxawm cia li ploj tau ob peb hnub no lawm es peb nrhiav tsis tau Ntxawm li es lam tuaj nug koj seb koj ho puas pom Ntxawm es koj puas paub hais tias Ntxawm mus dab tsi lawm os. Ces thaum no Tub Pov thiaj li teb rau Ntxawm niam thiab Ntxawm txiv hais tias, Xyov, kuv los kuj tsis pom Ntxawm thiab na, Ntxawm wb tsuas sib paub li phooj ywg xwb, kuv twb tsis tau tuaj nrog Ntxawm nyob ntev no lawm, kuv los kuj tsis pom tsis paub hais tias Ntxawm mus dab tsi lawm thiab no. Ces thaum Ntxawm niam thiab Ntxawm txiv lawv tuaj nrhiav nrhiav tuaj nug nug Tub Pov los, Tub Pov kuj ua tus tsis paub tsis pom Ntxawm li thiab. Ces thaum no lawv tuaj nrhiav nrhiav tsis tau Ntxawm, tuaj nug nug tsis tau dab tsi ces lawv thiaj li rov qab los mus tsev lawm xwb. Ces Ntxawm niam thiab Ntxawm txiv tseem tuaj mus nrhiav nrhiav Ntxawm tau ob peb hnub, mus nrhiav txog qhov twg los yeej nrhiav tsis tau Ntxawm, yeej nrhiav tsis pom Ntxawm li. Ces ua li cas nyob muaj ib hmo txawm muaj dab tsi los phov phov lauj kaub tais diav ces Ntxawm niam hnov ces Ntxawm niam tseem sawv los cem cem ntuas ntuas ib co lus phem phem tag rau. Ces ua li cas Ntxawm niam rov qab los pw ces ua li cas thaum yuav kaj ntug ntawd, Ntxawm niam tseem ua npau suav hais tias Ntxawm rov qab los. Cas Ntxawm niam saib mus no has tseem pom Ntxawm los tib tug taub hau to tag, khaub ncaws ntuag tag los ntshav liab vog. Ces Ntxawm thiaj li los hais rau Ntxawm niam hais tias, Niam, yog kuv xwb os. Twb yog hais tias tsis muaj dab tsi noj li es kuv tshaib tshaib plab es kuv thiaj li los saib lauj kaub tais diav seb puas tshuav dab tsi noj, es kuv los muab ib qho dab tsi kuv noj xwb. Es tag kis es txiv neb ua ib qho zaub ib qho mov nqa tuaj rau kuv noj. Ntxawm hais li ntawd rau Ntxawm niam tag nrho xwb ces Ntxawm tig loo rov qab mus ces Ntxawm cia li ploj ntais li lawm. Ntxawm niam tsim dheev los ces twb kaj ntug txoog ho hnov aub tom ziab qees ncig zej ncig zos. Ces Ntxawm niam thiaj li txawm sawv los ua tshais noj ces ua tau tshais cub mov rau hauv. Ces kaj ntug ces Ntxawm txiv thiaj li sawv los. Ces Ntxawm niam thiaj li tau muab Ntxawm niam zaj npau suav piav qhia rau Ntxawm txiv hais tias, Ab koj txiv, ua li cas hmo no es thaum peb pw txog thaum ib tag hmo ntawd kuv txawm hnov zoo nkaus li dab tsi los khov kov lauj kaub tais diav los phov lauj kaub tais diav nrov nqaj to. Ces kuv thiaj li sawv los cem cem ntuas ntuas tag rau. Ces thaum kuv rov qab mus pw yuav kaj ntug no kuv txawm ua npau suav hais tias yog pom wb tus me Ntxawm rov qab los, es los tib tug taub hau to tag ho los ntshav liab vog khaub ncaws mas khaub hlab hnyo, los tib tug ntshav liab vog los. Ces txawm los hais rau kuv hais tias yog me Ntxawm tshaib tshaib plab tsis muaj dab tsi noj, me Ntxawm thiaj li los tshawb lauj kaub tais diav seb puas tshuav dab tsi noj, es kom wb ua niam ua txiv ua ib qho tshais nqa mus rau wb tus me Ntxawm noj no tiag. Ces thaum no Ntxawm niam thiab Ntxawm txiv nkawd thiaj li xav lawm hais tias, Ub, tos Ntxawm ploj tau ib ntus no es nrhiav qhov twg los nrhiav tsis pom Ntxawm li los ntshe yog Ntxawm tsis zoo lawm lauj. Ces thaum no Ntxawm niam thiab Ntxawm txiv nkawd thiaj li tua kiag ib tug me nyuam qaib thiab ua kiag ib qho mov sov so, muab qhwv kiag tau ib pob coj mus tso kiag rau tom pob ntoo. Nkawd thiaj li hais rau Ntxawm hais tias, Me Ntxawm, yog hais tias koj tshaib tshaib nqhis nqhis koj tsis muaj dab tsi noj no ces wb ua niam ua txiv ua tau ib qho zaub ib qho mov tuaj tso rau ntawm no, koj los nqa pais noj koj thiaj li tsis tshaib tshaib nqhis nqhis os. Ces thaum Ntxawm niam thiab Ntxawm txiv nkawd ntim ib pob mov thiab tua ib tug me nyuam qaib nqa coj mus rau Ntxawm noj tag li ntawd ces Ntxawm cia li ntsiag to tsis hnov dab tsi los phov lauj kaub tais diav, tsis hnov dab tsi los kov lauj kaub tais diav thiab nkawd thiaj li tsis ua dab ntub npau suav pom Ntxawm li lawm. Ces ua cas Tub Pov twb los nyob ntsiag to tau ib ntus tom qab no tau li ntawm kaum tawm hnub ntawd los kuj tsis hnov muaj dab tsi tshwm sim thiab. Ces Tub Pov thiaj li xav lawm hais tias nyaj yuav tsis muaj dab tsi lawm lauj. Ces Tub Pov thiaj li rov qab tuaj mus tham Maiv Huas rau puag nraum Maiv Ntxawm lawv zos lawm na. Ces Tub Pov thiaj li tuaj mus nrog Maiv Huas nyob, tuaj mus zov zov Maiv Huas, tuaj mus nrog Maiv Huas tham tham. Ces Maiv Huas thiaj li nug Tub Pov hais tias, Tub Pov, ua li cas tau ib ntus no koj cia li tsis tuaj ntsib kuv lawm? Ces Tub Pov thiaj li teb rau Maiv Huas hais tias, Twb yog hais tias kuv rov qab mus tsev es muaj hauj lwm ntau ntau, kuv thiaj li tsis khoom rov qab tuaj ntsib koj lawm. Kuv mas yeej xav tuaj ntsib koj, yeej xav tuaj cuag koj kawg nkaus li, kuv yeej hlub thiab kuv yeej nco koj kawg nkaus li os. Ces thaum no Tub Pov nkawd txawm sib tham ntev zog ib pliag ces Maiv Huas thiaj li txawm hais rau Tub Pov hais tias, Tub Pov, koj puas tau paub na hais tias yog Maiv Ntxawm ploj lawm, es peb twb nrhiav nrhiav Maiv Ntxawm tau ib ntus no los cia li tsis pom Maiv Ntxawm tshwm qhov twg li tiag. Ces thaum no Tub Pov thiaj li teb rau Maiv Huas hais tias, Kuv los kuv yeej paub me ntsis thiab mas, ob peb hnub ntawm i es Maiv Ntxawm niam thiab txiv twb tuaj nrhiav Maiv Ntxawm txog tom peb os, tab sis kuv los yeej tsis paub li thiab. Ces Maiv Ntxawm niam thiab txiv nkawd thiaj li rov qab los lawm xwb. Ces thaum no Tub Pov thiaj li hais rau Maiv Huas hais tias, Ab Maiv Huas, tsis txhob tham tham txog Maiv Ntxawm los, tham txog koj wb xwb mas. Kuv tuaj ntawm no twb tsis yog kuv tuaj nrog koj tham txog Maiv Ntxawm. Kuv tuaj ntawm no los twb yog vim hais tias kuv hlub hlub nco nco koj es kuv thiaj li tuaj nrhiav koj tuaj nrog koj tham xwb, es wb tsis txhob tham txog Maiv Ntxawm lawm, tham txog koj thiab kuv wb txoj kev sib hlub sib nco xwb mas los. Ces thaum Tub Pov hais li no rau Maiv Huas tag ces ua li cas txawm hnov xyov yog dab tsi txawb ib co hmoov av nrov zuag tib tauj tib tauj tib tauj tib tauj no rau ntawm Tub Pov ib sab, ces ua rau Tub Pov plaub hau xob vog lawm ntag thaum no na. Ces thaum no Tub Pov thiaj li hais rau Maiv Huas hais tias, Maiv Huas, ua li cas sab nraum zoov no es yuav txias ua luaj, ua rau kuv tsis tau luag li. Koj sawv los qhib qhov rooj es kuv los nrog koj pw yom. Ces thaum no Maiv Huas thiaj li teb rau Tub Pov hais tias, Ab Tub Pov, yuav ua tsis tau li ntawd os. Tsam ib pliag kuv niam thiab kuv txiv lawv hnov ces lawv yuav cem kuv heev. Es koj nyob sab nraum koj tham ib pliag ces koj rov qab mus tsev xwb mas. Tub Pov thiaj li hais rau Maiv Huas hais tias, Ab, xyov yog ua li cas nyob rau sab nraum zoov no es zaum no yuav txias ua luaj thiab kuv hnov tau hais tias tsis tau luag kiag li. Es koj sawv los qhib qhov rooj kuv los nrog koj pw mas. Ces thaum no los Tub Pov thiab Maiv Huas nkawd txoj kev ua nkauj ua nraug yeej tseem tsis tau zoo pes tsawg thiab. Tsuas yog hais tias Tub Pov niaj hnub niaj hmo tuaj mus zov zov Maiv Huas, tuaj mus ntxias ntxias Maiv Huas. Maiv Huas nyuam qhuav kam nrog Tub Pov txuas ncauj txuas lus sib tham li cov neeg sib paub xwb. Ces Tub Pov taij taij los Maiv Huas yeej tsis kam qhib qhov rooj li. Ces Tub Pov taij taij ib nyuag pliag zoj ces ua li cas txawm rov qab hnov dab tsi txawb ib co hmoov av nrov zuag tuaj rau ntawm Tub Pov ib sab, hnov pob av poob tib tauj tib tauj tib tauj rau ntawm ib sab. Ces Tub Pov txawm taij nrov zus nrov zus lawm ntag lauj. Tub Pov txawm hais tias, Maiv Huas, koj los qhib qhov rooj es txawm koj tsis pub kuv nrog koj pw los thov koj qhib qhov rooj es kuv los nrog nej nyob rau sab hauv tsev koj, vim hais tias nyob rau sab nraum zoov no yeej tsis tau luag kiag li lawm. Es thov koj los qhib qhov rooj kuv los rau sab hauv tsev koj. Ces thaum no Maiv Huas niam thiab Maiv Huas txiv nkawd yeej hnov hais tias ua li cas pheej muaj ib tug Hmoob pheej tuaj taij taij Maiv Huas, kom Maiv Huas cia li qhib qhov rooj es tus Hmoob ntawd yuav los nrog Maiv Huas pw hauv txaj no. Ces thaum no Maiv Huas niam thiaj li hais rau Maiv Huas hais tias, Maiv Huas, koj tus Hmoob ntawm koj yog leej twg na? Ces thaum no Maiv Huas thiaj li tau teb qhia rau Maiv Huas niam hais tias, Niam, yog ib tug phooj ywg sib paub xwb os. Ces thaum no Maiv Huas txiv thiaj li hais rau Maiv Huas hais tias, Maiv Huas, ua li cas nej cov hluas es yuav sib tham tsis txawj sib tham kiag li? Yog sib tham li nej ko xwb ces kav tsij pw, tsis txhob nyob nyob lawm. Ces Maiv Huas txiv thiaj li hais rau Tub Pov hais tias, Tus hluas, yog hais tias yuav tuaj tham hluas nkauj es tsis txawj tham li nej ko ces tsis txhob tuaj tham tham peb cov ntxhais lawm, kav tsij khiav mus tsev. Ua li cas yuav ua tej yam saib tsis taus peb cov laus kiag li? Koj cia li khiav mus tsev no, tsis txhob tuaj tham tham zov zov peb tej ntxhais lawm. Tuaj zov peb tej ntxhais es tsis ua zoo tham, es tuaj tham li nej ko xwb, cia li khiav mus tsev, cas yuav ua tej yam rhuav plhus saib tsis taus peb tej laus kiag li. Ces thaum no Maiv Huas txiv muab Tub Pov cem cem thiab ces Tub Pov los kuj tsis paub yuav ua li cas, ces Tub Pov thiaj li tau sawv los mus tsev lawm. Thaum Tub Pov los mus tsev ntsiag zoj tib chim ntawd xwb ces ua li cas aub txog tom tod thoob zej thoob zos, Ces tom sib caum sib caum mus ntsiag zus ntsiag zus rau puag tim ncauj ke lawm. Thaum no ces Maiv Huas lawv kuj xav lawm hais tias tej zaum yog Tub Pov sawv los mus tsev es aub pom Tub Pov, aub thiaj li tom thiaj li tsem thoob zej thoob zos li ntawd xwb no. Ces ua li cas thaum Tub Pov los dhau plaws lawv lub ntug zos ntawd rau tom ntej zog kiag xwb ces Tub Pov txawm sim hnov ib lub suab poj niam hu hu tom qub qab tuaj. Tub Pov txawm mloog mloog na has, ua li cas lub suab hu hu ntawd txawm yog Ntxawm lub suab ntag, hu hu tom qub qab tuaj hais tias, Tub Pov, Tub Pov, ua li cas koj yuav siab phem ua luaj li koj? Txawm hais tias kuv tuag lawm los kuv yeej yuav tsis tso koj tseg kiag li ntag. Kuv yeej yuav los cab yuav los tos kom tau koj nrog kuv mus, mus nrog kuv nyob lawm puag dab teb mus ua kuv qhev ev kuv li su xwb ntag os. Thaum Tub Pov mloog mloog hnov tseeb tseeb li ntawd lawm ces ua rau Tub Pov poob siab nthav, hnov ib ce xob vog plaub hau rhais nrheev, hnov caws yaum puag pem tiaj hau los thoob plaws ib ce ntawd puag nram ko taw, ho pob qav kaws sawv zom zaws ua rau no ntxiag thoob plaws ib ce. Thaum no ces Tub Pov ib ce muag liv muag luav zoo nkaus li yeej tsis muaj ib lub zog li lawm ntag. Ces thaum no Tub Pov thiaj li tuam sas ntws khiav los ua li cas khiav tsis taus li, zoo kiag li thaum yus pw yus caum taw yus ua npau suav yus khiav tsis taus ntawd ntag. Ces Tub Pov khiav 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 los cas zoo nkaus li khiav tsis taus li, hnov lub suab ntawd hu los ze zus ze zus raws yuav tau Tub Pov li lawm thiab. Ces thaum no Tub Pov khiav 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 dhau plaws ib lub roob ib lub hav los, ua li cas Tub Pov txog ntua lub roob sab tid ces twb hnov hu hu lub roob sab tim no tuaj lawm hais tias, Tub Pov, ua li cas koj yuav siab phem ua luaj li os? Txawm hais tias kuv tuag lawm los kuv yeej yuav tsis tso koj tseg kiag li ntag. Kuv yeej yuav tsis pub koj mus tau lub neej zoo kiag li. Kuv yeej yuav tsum los cab los tos kom tau koj nrog kuv mus nrog kuv nyob lawm puag dab teb, mus ua kuv qhev ev kuv li su xwb mas thiaj li yuav zoo kuv lub siab ntag os Tub Pov. Ces thaum no ces Tub Pov haj yam ntshai haj yam rhiab pob tw heev li. Tub Pov thiaj li khiav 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 ib hmo kaj ntug plaws los txog ntua rau tom zos. Lub sij hawm no ces Tub Pov niam tab tom sawv los qhib qhov rooj los rauv taws yuav ua tshais noj. Ua li cas Tub Pov khiav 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 los nkag nplho vig voog rau hauv tsev, ces Tub Pov cia li vau nrov poog rau ntawm tag. Thaum no ces ua rau Tub Pov niam ceeb ib plhaws, Tub Pov niam thiaj li hais tias, Ua ntuj me tub, yog ua li cas rau koj, koj yuav khiav tib tug txog siav qhi los ntog rau ntawm koj li os? Ces thaum no ces Tub Pov ces tib tug tshee nas ho txog siav qhi, ces hwm tas ces hwm tuaj ho tshee nas ua rau qhov ncauj txhav tag, yeej hais lus tsis tshua meej li lawm. Tub Pov thiaj li hais rau Tub Pov niam hais tias, Niam, pab kuv, muaj dab caum kuv. Twb yog hais tias kuv mus tham hluas nkauj rau nraum lawv lub zos sab nraud es muaj dab caum kuv. Ces thaum no Tub Pov ua tib tug tshee nas lawm xwb. Ces thaum no Tub Pov niam thiaj li hu Tub Pov txiv hais tias, Yawg Thaub, yawg Thaub Ntxoov Yeeb, koj cia li sawv los saib seb koj tus me nyuam ua li cas lawm os. Ua li cas mus lawm ib hmo no es tag kis no los txog, cia li los ua tib tug zoo li no lawm na. Ces thaum no ces tus yawg Ntxoov Yeeb mam li sawv tsees hauv txaj los txog. Ces ua li cas pom Tub Pov tib tug tshee nas ho ua tes taw txhav tag, ho qhov ncauj txhav tas twb hais lus tsis tshua meej lawm. Thaum no ces tshuav pom txog siav qhi ho ces hwm tas ces hwm tuaj xwb. Ces thaum no tus yawg Ntxoov Yeeb no nws thiaj li sawv tsees los mus dam tsuag tsuag ib ris nroj coj los rhais kiag nraum qhov rooj, ces muab qhov rooj kaw nkaus rau ces tus yawg Ntxoov Yeeb no thiaj li los xuab tsuag tsuag ib txoj hlua, ua kiag ib zaj khawv koob quav neej rau neej quav dab rau dab tag nrho, muab khi kiag rau ntawm Tub Pov sab tes. Ces ua li cas tsaus ntuj zus Tub Pov mus pw ces Tub Pov yeej tab hnov Maiv Ntxawm los khob phab ntsa tig tig tag tag ho tab los tshiav phab ntsa kig kig keg keg. Ib tsam Tub Pov pw pw tsaug tsaug zog ua li cas hnov dab tsi pheej poob tij tij tauj tauj rau ntawm Tub Pov lub ntsej muag zoo nkaus li yog dej nrog saum ru tsev los ntag. Tub Pov thiaj li qhib plho qhov muag los saib na ntuj, Maiv Ntxawm twb nce mus nyob rau saum qaum tsev, muab cov niag nqeeb fawb es twb tsij lub taub hau xauj los rau hauv Tub Pov no luag ntxhi rau Tub Pov xwb ntag. Ces thaum no ces tej kua lwj kua ntshav ces nrog npiaj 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 los rau Tub Pov lub ntsej muag xwb. Ces Tub Pov ces yeej ntshai li ntshai xwb ces quaj tawg ntho tawm plaws hauv txaj los rau sab nraum zoov no. Qw hu Tub Pov niam thiab Tub Pov txiv nkawd hais tias, Niam thiab txiv, pab kuv, dab nyob hauv. Ces thaum no Tub Pov niam thiab Tub Pov txiv nkawd thiaj li sawv vij voog los txog ntua. Ces nkawd thiaj li hais tias, Me tub, yog ua li cas rau koj na? Ces Tub Pov thiaj li hais rau Tub Pov niam thiab Tub Pov txiv nkawd hais tias, Niam thiab txiv, muaj ib tug dab nyob hauv txaj hauv. Nkawd tias, Nyob qhov twg na, tsis txhob dag dag mas. Tiag tiag li hos, kuv pw pw hauv ces ua li cas hnov dab tsi poob npij npiaj npij npiaj ntawm kuv qhov muag no, kuv thiaj li qhib plho qhov muag no has, tib lub niag ntsej muag dab tuag xauj saum cov nqeeb saud los. Ces thaum no Tub Pov niam thiab Tub Pov txiv nkawd thiaj li mus xauj xauj hauv txaj los thaum no niag poj dab twb nkaum taub hau lawm. Ces cov nqeeb rov qab kho zoo zoo li qub lawm, nkawd twb mus xauj xauj twb tsis muaj dab tsi. Ces nkawd thiaj li hais rau Tub Pov hais tias, Twb tsis muaj dab tsi ne me tub, ntshe koj ntshai dhau lawm es koj thiaj li pom ub pom no xwb os. Ces thaum no Tub Pov thiaj li hais rau Tub Pov niam thiab Tub Pov txiv nkawd hais tias, Muaj tiag tiag li hos niam thiab txiv, ua li cas kuv pw pw ces kuv hnov zoo nkaus li yog dej nrog npij npiaj npij npiaj rau ntawm kuv lub ntsej muag. Kuv thiaj li qhib plho qhov muag los saib na has tib lub niag ntsej muag dab tuag lwj lwj nyob rau saum cov nqeeb saud xauj saud los hos. Ces thaum no Tub Pov niam thiab Tub Pov txiv nkawd thiaj li muab lub niag teeb xeeb coj los taws kiag tsa rau ntawm Tub Pov lub ntsej muag saib na has, ua li cas Tub Pov lub ntsej muag mas los tib co kua lwj kua ntshav dub nciab tsw nyoos ntxiag xwb ntag. Ces thaum no Tub Pov niam thiaj li tau muab kiag ib txoj khaub hlab coj mus ntub dej coj los ntxuav so tsuj tsuag tag nrho, ces thiaj li kom Tub Pov rov qab mus pw. Ces thaum no Tub Pov niam thiab Tub Pov txiv nkawd thiaj li los nrog Tub Pov nyob los zov Tub Pov ib hmo. Ces thaum no kuj pw ntsiag to tsis muaj dab tsi lawm. Ces nyob rau hmo tom qab ntawd lawv kuj xav hais tias nyaj yuav tsis muaj dab tsi lawm no, ces Tub Pov niam nkawd kuj rov qab mus pw rau tom nkawd lub txaj lawm. Ces Tub Pov rov qab pw rau ntawm Tub Pov lub txaj. Ces ua li cas Tub Pov txawm sis rov qab qw tawg ntho tias, Niam, dab rov qab los lawm os, dab rov qab los nyob saud lawm os. Ces thaum no Tub Pov niam thiab Tub Pov txiv nkawd thiaj li rov qab tawm vij voog los nrog Tub Pov nyob, los taws tsuag tsuag teeb kab tsuag tsuag tag nrho ib ncig kuj tsis pom muaj dab tsi. Ces thiaj li los zov zov Tub Pov ib nyuag pliag zoj ua li cas txawm sis hnov dab tsi nce nce rau saum qaum tsev, pom cov qha mas saj zom zog qij qej qij qej npaum nkaus li yog ib tug tib neeg loj loj tsuj puag saum cov qha saum cov qaum tsev, npaum nkaus li cov nqeeb twb yuav to qhov los rau sab hauv no. Ces ua li cas hnov tsuj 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 ntawd dhau tod lawm ib ntsis rov qab tsuj tsuj tod los, ces txawm sis hnov ua zom zawg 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 poog pem qaum tsev tag nrho. Ces ua li cas txawm sis rov qab hnov nce kig kaug kig kaug kig kaug nto saud, ces ua zom zawg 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 poog rau nram qab tsag, ces pheej ua ua li no ib hmo nkaus na. Ces thaum no ces yeej ua rau Tub Pov niam thiab Tub Pov txiv nrog rau Tub Pov lawv ces yeej ntshai li ntshai plaub hau xob vog xwb ntag, ces yeej ua rau lawv tsis tau luag nyob kiag li. Thaum no Tub Pov txiv los yog tus yawg Ntxoov Yeeb no thiaj li cem heev heev kom tus poj dab no cia li khiav mus es ua li cas yuav tsis txaj muag, yuav los ua li ntawd rau lawv li no ntag. Ces thaum tus yawg Ntxoov Yeeb no muab tus poj dab no cem cem li no tag nrho hais tias ua li cas tus poj dab no nws yuav tsis txaj muag es yuav los nce vaj nce tsev yuav los thab lawv ua li ub li no rau lawv. Nyob tsam ib pliag tus yawg Ntxoov Yeeb no chim siab npau taws tuaj ces yawg Ntxoov Yeeb yuav xuas phom kom ua nws tus poj dab no hnyuv tshauj lug xwb no ntag. Ces thaum no kuj tsis hnov tus poj dab no nce tsev lawm no, ces kuj ntsiag to lawm ib chim zoj. Ces ua li cas lawv nyob nyob ib nyuag pliag zoj tsis nco qab hlias xwb ces txawm sis rov qab hnov ntxhi ntxhi tim phab ntsa tuaj, txawm sis hnov hu hu Tub Pov hais tias, Pov, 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 kuv los lawm os, koj ua dua twg koj tsis los nrog kuv tham os? Kuv los lawm os, kuv nco nco koj li, kuv xav los nrog koj tham os. Ces tus poj dab no yeej tab los ntxhi tim phab ntsa li no rau Tub Pov tas li xwb. Ces Tub Pov hnov los ntxhi ntxhi rau tim phab ntsa li ntawd ces Tub Pov thiaj li hais rau Tub Pov niam thiab Tub Pov txiv hais tias, Niam thiab txiv, tus poj dab ntawd twb los nyob rau tim phab ntsa tid hu hu kuv lawm os. Nyob tid os, xauj tib tug qhov muag hlaws hlo tid os. Ces thaum no tus yawg Ntxoov Yeeb thiaj li rov qab cem heev heev rau tus poj dab no hais tias, Koj niag ntsej muag poj dab ntawm koj na, ua li cas koj yuav tsis txaj muag kiag li? Koj pheej yuav los xauj vaj xauj tsev los phov vaj phov tsev li no, koj tsis txaj muag rau peb los cas? Txawm koj yuav tsis txaj muag rau peb los thov txaj muag rau lub ntuj thiab los pob. Koj yuav khiav ces txawm khiav no, koj tsis khiav ces kuv xuas phom rau kom koj hnyuv tshauj lug nraum koj ntag hos. Ces thaum no niag poj dab thiaj li rov qab tsum, ces lawv twb nyob ntsiag to ntawd ib pliag lawm. Ces Tub Pov yeej nyob tib tug tshee na yeej ntshai heev no, ces Tub Pov yeej xam rau ub rau no, xam xam. Ua li cas Tub Pov xam mus rau saum qhov muag tsev na has, ua li cas niag poj dab twb rov qab los zaum tib tug niag lwj tsis lwj ntsej muag xiav xiab rau saum qhov muag tsev, twb dau ob txhais niag ko taw los rau hauv tsev no ho tseem zaum tib thooj niag dub nciab rau saum qhov muag tsev saud ces Tub Pov thiaj li rov qab hais tib tug tshee na taw tes nkis rau saum qhov muag tsev hais rau Tub Pov txiv hais tias, Txiv, niag poj dab twb los zaum nyob saum qhov muag tsev saud na, nws los nyob saud lawm os. Ces Tub Pov niam thiab Tub Pov txiv nkawd mam li tig loo mus xam rau saum qhov muag tsev, ua li cas pom dub muag zoog ploj ntais lawm thiab. Ces tus poj dab no yeej los phob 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 los ua li no ib hmos ces yeej ua rau Tub Pov thiab Tub Pov niam Tub Pov txiv lawv yeej tsis tau zoo pw li. Ces ua ua li no ib hmos yuav kaj ntug qaib qua zom zaws pom kev dawb lias rau nraum zoov lawm ntag. Ces thaum no tus poj dab mam li khiav mam li ploj lawm, ces thaum no mam li tsis hnov los phov lawm na. Kaj ntug nyob rau hnub ntawd ces tus yawg Ntxoov Yeeb thiaj li tau mus tham mus sab laj rau cov kwv cov tij hais tias, ua li cas Tub Pov pheej nkees nkees thiab pheej pom pom tej niag pob ntoo pheej los phov phov vaj phov tsev ua rau lawv tsis tau luag nyob li. Ces kom tsaus ntuj ntawd es cov kwv cov tij tuaj mus nrog tus yawg Ntxoov Yeeb no zov Tub Pov es tuaj mus nrog lawv nyob kom tau luag no. Ces tsaus ntuj nyob rau hmo tom qab ntawd ces tej kwv tij thiaj li tuaj mus nrog tus yawg Ntxoov Yeeb no lawv nyob rau hauv yawg Ntxoov Yeeb lub tsev tuaj mus zov Tub Pov ntag. Lawv tuaj nyob nyob tuaj zov zov tsaus ntuj ntsiag zoj ib tsam xwb ces ua li cas lawv txawm sim hnov aub tom ziab qees tim ntug zos los. Ces aub tom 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 tsem tsem ntsiag zoj ib chim xwb ces ua li cas lawv txawm sim hnov zoo nkaus li yog muaj dab tsi nce nce rau ntawm yawg Ntxoov Yeeb lub qaum tsev lawm ntag. Hnov kig kaug kig kaug kig kaug ntawm nto rau saum qaum tsev, ces hnov tsuj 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 cov qhab tsev saj zom zog ntawd rau tod nrov qij qej qij qej txav txav rau tod. Ua li cas txawm sim hnov rov qab tsuj nrov qij qej qij qej qij qej tod los rau tom no. Ces txawm sim rov qab hnov ua zom zawg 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 poog rau pem qaum tsev. Ces txawm sim rov qab hnov nce nce kig kaug kig kaug kig kaug nto rau saum qaum tsev ua zom zawg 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 poog ntawd rau nram qab tsag lawm thiab. Tib pliag zoj ntawd xwb ces ua li cas hnov qhov ntawd ntsiag zoj xwb, Tub Pov txawm sim hais rau lawv hais tias, lawv, niag poj dab twb los nyob tim qhov muag tsev tid lawm os. No ces lawv ntsia mus ces yeej tsis pom li no. Ces Tub Pov thiaj li pom xwb ces lawv ntsia mus tias, nyob qhov twg na, zaum tib pob tim qhov muag tsev tid na. No ces lawv thiaj li tsa loo lawv cov phom tua pib paj rau tid los Tub Pov hais tias, nej tua twb tsis raug, nws rov qab khiav rau sab tod lawm os. Ces thaum no ces tus poj dab no yeej los phov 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 li no ib hmos nkaus thiab no. Ces tus poj dab no yeej los phov phov li no ib hmos nkaus, ces lawv tua tua phom li no ces poj dab thiaj li nyob ntsiag zoj ib chim lawm. Ces thaum lub sij hawm ib tag hmo dua ntawd ces ua li cas Tub Pov txawm sim hnov tus poj dab no los ntxhi ntxhi rau Tub Pov lawm ntag. Tub Pov txawm sim hnov Maiv Ntxawm los ntxhi ntxhi rau Tub Pov hais tias, Tub Pov, Tub Pov, kuv los lawm os, kuv los zaum no es kuv yuav los tos kom tau koj nrog kuv mus, es koj sawv los nrog kuv mus. Ces tus poj dab no los ntxhi ntxhi rau Tub Pov tag li ntawd ces Tub Pov thiaj li hais rau Tub Pov niam thiab Tub Pov txiv hais tias, Niam thiab txiv, Maiv Ntxawm rov qab los lawm os. Nej tua tua Maiv Ntxawm los Maiv Ntxawm yeej tsis khiav li, Maiv Ntxawm yeej yuav los tos kom tau kuv, yuav coj kom tau kuv mus xwb xwb li no. Ntshe zaum no kuv yeej yuav tsis zoo li os, ntshe zaum no kuv yuav tuag li os. Ces thaum no Tub Pov niam thiab Tub Pov txiv nkawd thiaj li los nug Tub Pov hais tias, Me Tub Pov, koj pheej tab hais li koj es Maiv Ntxawm yog leej twg es ua li cas nws thiaj li pheej yuav los tos kom tau koj nrog nws mus? Ces thaum no Tub Pov thiaj li tau muab qhia rau Tub Pov niam thiab Tub Pov txiv hais tias, Niam thiab txiv, Maiv Ntxawm ces yog ib tug hluas nkauj nyob rau lub zos pob sab nraud. Es kuv txawm mus dag dag Maiv Ntxawm ces Maiv Ntxawm tseem muaj kuv ib qho me nyuam. Ces Maiv Ntxawm hais tias Maiv Ntxawm muaj kuv li me nyuam lawm kom kuv tuaj coj Maiv Ntxawm los nrog kuv nyob es tuaj yuav Maiv Ntxawm no. Ces kuv yeej tsis nyiam Maiv Ntxawm, kuv yeej tsis hlub tsis nyiam nws li, tab sis kuv mus dag dag nws, nws muaj kuv li me nyuam lawm ces nws yuav yuav kuv, kuv tsis xav yuav nws ces kuv thiaj li tau muab nws dag mus pem pob tsuas, kuv thiaj li tau muab nws thawb poob pob tsuas tuag lawm. Es tsam no Maiv Ntxawm thiaj li yuav los tos kom tau kuv, yuav los coj kom tau kuv nrog Maiv Ntxawm mus li no. Thaum Tub Pov muab qhia li no rau Tub Pov niam thiab Tub Pov txiv nkawd tag, ces nkawd thiaj li mam paub hais tias tos tus poj dab no pheej yuav los ua heev tag npaum no yuav los tos kom tau Tub Pov los, vim yog Tub Pov tau muab tus hluas nkauj ntawd thawb poob tsua tuag lawm, es nws thiaj li pheej yuav los tos kom tau Tub Pov. Los lub sij hawm no Tub Pov yeej nkees heev li lawm thiab ntshe Tub Pov yeej yuav tuag. Ces Tub Pov niam thiab Tub Pov txiv nkawd thiaj li ua twj ywm tsis tham nrov tsis tham qhia rau leej twg, vim yog hais tias tej kwv tij neej tsa los luag tuaj nyob coob coob ntawd thiab, ces yog muab ntaus nrov ces kuj ntshai tsam tau plaub. Ces Tub Pov niam thiab Tub Pov txiv nkawd thiaj li tsis muab tham es thiaj li ua twj ywm lawm xwb. Ces thaum no Tub Pov thiaj li nkees nkees los rau thaum yuav luag kaj ntug ntawd ces Tub Pov thiaj li tuag lawm. Thaum Tub Pov tuag tag ces lawv thiaj li tau muab Tub Pov coj los ua dab ua qhua tag, muab Tub Pov coj mus faus mus zais tag ces lawv kuj los nyob ntsiag to kuj tsis hnov tus poj dab no los phov vaj phov tsev li lawm. Ces nyob rau zaj dab neeg no peb tsuas muab tham los tso tseg txij li no lawm xwb. Thaum kawg no thov ua tsaug tag nrho rau tsoom saib tsoom mloog, tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij, nkauj muam phooj ywg txhua leej txhua tus. Thov kom mloog tag lawm los txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, thiab xav thov kev txhawb nqa los ntawm txhua txhua tus phooj ywg. Yog hais tias tus phooj ywg twg nyuam qhuav tshawb los pom kuv tshooj Hmoob Asia dab neeg ntawm no, yog tias tus twg ho tsis tau mus nias like, nias share, nias subscribe caum kuv tshooj Hmoob Asia ntawm no los, thov pab mus nias like, nias share, nias subscribe caum kuv tshooj no thiab. Txhawm ua kev txhawb siab txhawb dag txhawb zog rau kuv, es kuv thiaj li yuav muaj siab mus nrhiav cov dab neeg lom zem coj los tham tsim ua ib txoj kev lom zem tso rau ntawm tshooj YouTube Hmoob Asia dab neeg ntawm no, rau peb ib tsoom kwv tij nkauj muam phooj ywg txhua leej txhua tus tau tuaj mloog ua kev lom zem. Ua tsaug, sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.